Di perairan Maluku, ada malam ketika laut menolak diam, seolah tahu darah siapa yang akan ditagih. Dan di atas ombak itu, Sultan Nuku bersumpah, penjajah boleh punya meriam, tapi laut punya ingatan. Api pernah memakan istana Tidore, dan asapnya tinggal lama di dada Nuku. Belanda datang dengan kapal tinggi, dan janji palsu memecah. Raja-raja membeli kesetiaan dengan senyum besi. Mereka menyebut ini perdagangan. Nuku menyebutnya perampokan. Ia diburu, dipaksa lari dari pulau ke pulau, tidur di perahu bocor, makan sisa yang dibagi nelayan. Mahkota ditinggalkan tapi bukan harga diri. Di geladak kora-kora, Nuku menatap laut seperti menatap sahabat lama yang tahu kapan harus memeluk, kapan harus menenggelamkan. Ia belajar satu hal, melawan Belanda di darat adalah bunuh diri. Di laut peluang itu hidup. Pelan-pelan, ia merajut kekuatan dari yang tersisih. Pelaut seram yang muak diperas. Prajurit Papua yang kehilangan kampung. Orang Halmahera yang capek jadi pion. Bahkan bajak laut yang bosan ditipu kontrak asing. Mereka bukan tentara rapi, tapi mereka satu suara. Cukup. Senjata mereka sederhana. Dayung, panah api, tombak, dan keberanian yang diasah lapar. Nuku melarang sorak sebelum menang. Kita bukan badai, katanya pelan. Kita arus. Datang tanpa teriak, pergi tanpa pamit. Malam dipilih. Angin dihitung. Bintang dijadikan kompas. Saat kora-kora bergerak, laut seperti menahan napas. Serangan pertama meledak tanpa aba-aba. Panah api melompat. Layar Belanda terbakar seperti doa yang ditolak. Meriam mengaum membabi buta, menghantam air kosong. Kapal besar tak lincah. Kora-kora menari di sela ombak. Teriak bercampur asap, garam bercampur darah. Nuku tak berdiri di depan, ia bergerak. Satu kapal jatuh, ia menghilang. Dua kapal rusak, ia menunggu. Belanda marah, bingung. Mereka mencari musuh yang tak mau berbaris. Laut memantulkan cahaya api seperti cermin retak. Malam itu Maluku bukan peta, ia labirin. Saat fajar tiba, Belanda menulis laporan diserang perompak. Mereka keliru. Yang menyerang bukan sekadar armada, melainkan gagasan. Nuku sengaja tak mengejar kemenangan besar. Ia membiarkan cerita tumbuh lebih cepat dari perahu. Di satu pulau namanya jadi bayangan. Di pulau lain ia jadi hantu. Ketakutan merambat dan ketakutan membuat kesalahan. Kapal Belanda saling curiga. Raja-raja boneka goyah, jalur rempah tersendat. Nuku menang bukan dengan menghabisi musuh, tapi dengan membuat mereka tak percaya pada laut yang selama ini mereka klaim. Bertahun kemudian, orang bertanya bagaimana Belanda bisa mundur dari perairan ini. Jawabannya tak megah, kesabaran. Sultan Nuku tidak mengejar mahkota yang berkilau. Ia mengejar ingatan yang tak bisa dibakar. Ia mengajarkan laut untuk menolak diinjak. Sampai sekarang, ombak Maluku memukul karang dengan ritme lama, seperti genderang perang yang belum selesai. Jika kau dengar baik-baik, ada bisik di antara buih. Bukan meriam yang mengusir penjajah, tapi keberanian yang memilih bertahan, malam demi malam, sampai dunia menyerah sendiri.